için nacizane teşekkür etmeye çalışan gönüllüleriz. Bizler kliniklerinde ücretsiz olarak hayvan dostlarımıza hizmet eden veteriner Cengizhan Yılmaz ve veteriner Tuncer Onur'un yol arkadaşları, duacılarıyız. Kıymetli dostlarımız, programımızın açılış konuşmasını yapmak üzere Atakum Hayvanseverleri Platformu Başkanı, kıymetli gönül dostum Sayın Filiz Arapoğlu'nu mikrofona davet ediyorum. Sayın Başkan Vekilim, sevgili misafirler, değerli yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ben hayvan severim ve hayvansever arkadaşlarımı da çok seviyorum. Hepiniz buraya geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Atakum Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Salih Liboğlu'nu sizleri selamlamak üzere arz ederim. Çok kıymetli hanımefendiler, çok kıymetli beyefendiler, sevgili hayvan dostları. Hepinizi en kalbi sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii bu akşam iyi bir hayvan dostu olduğunu bildiğiniz Sayın Belediye Başkanımız Sayın İshak Taşçı'nın yoğun programı Ankara'da olması nedeniyle aranızda bulunamıyor. Size en kalbi sevgi, saygı ve hürmetlerini gönderdi. Çok teşekkür ediyorum hepinize ama bugün çok mutluyum, huzurluyum. Son zamanlarda çok hastaydım. Moralim bozuktu, insanları hiç sevmiyordum. Ama hayvan dostlarıyla birlikte olunca hayata sanki yeniden döndüm. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sevgili hayvanseverler, gönlü güzel dostlar. Ben yaratılanı yaradandan öte çok seviyorum. Hayvanları seviyorum, hayvanları sevenleri daha çok seviyorum. Fakat ben anneanneyim, babaanneyim. Bu hayvan dostlarından bir ricam olacak. Hayvanlar da bizim, çocuklar da bizim. Lütfen çocuklarım, hayvanlarımızı parklara getirip ihtiyaçlarını gördükten sonra cebimizde küçücük bir poşet